Isor ke dhanyabad di ase. Aji bhal din di kena program rakha amar sob ahi Chingkang Ginai festival manibole para nimite. Aru 2013 salam sob ke jonai ase. Aru apna khan ke Rongmei as a tribe government para recognize kura apna khan ke sob congratulation di ase. Festival, apna Rongmei festival, Chingkang Ginai, enaka festival, jon festival hoile bi ekta matlab ase. Aru festival, bura, buri, choto, dangor, sob unity milai kena ahe, participate kuri amar culture, tradition aru amar identity rakhibole khetai. Nagaland te amar tribe bishi ase aru amar festival sob tribe te ase. Aji apna Rongmei tribe recognize kuri kena enaka poila apna first enaka festival chola. Etu tribe sob te cholai, etu nimite Nagaland te ama khan slogan dia tu, "Nagaland, land of festivals." Aru etu sob tribe tu festival loi kena 1st December te 7 tak koi Hornbill Festival. Amar TR sab koise, etu sal para loi kena amar Rongmei tribe bi tate apnar tribal morom hobo aru festival te officially participate koribo. Kile apnar Rongmei tribe recognized hobole iman khetaise? Apnar huru tribe hoile bi apnar laga identity, apnar laga character rakhibole mon hua nimite, apnar ekta identity rakhibo nimite, etu nimite ama khan laga culture, tradition etu promote na korile to ama khan laga identity harai jabo. Manu koi, apni toka poisa harai lebi, eku hara nai bhabibi. Kinimite taka poisa to apni kamabo aro spend koribo. Jodi apnar gao kamjor hoi, tenehole to kiba haraise bhabibi. Kinimite apnar gao thik nohole to apni kinaka kam kuribole mon ase, kinaka kamabole mon ase, etu nwaribo. Kiba haraise. Kintu apnar laga identity, apnar laga culture, etu haraile to apnar laga sob haraise, etu bhabibi. Etu koa nimite Naga ama khan identity recognize kura British para 1873 para Naga manu ekta alag jati manu ase koi kena British Parliament para 1873 Eastern Bengal Regulation Act pass kuri kena Naga area te ahibole Inner Line Permit introduce kurise. Etu ama khan India niche te ahile bi etu hata nai, etu protection tu rakhise. Etu opor te bi ama khan culture rakhi kena, amar khan niyam siyam loi kena, amar land aru resource tu apnar laga ase. Indian Union hale bi apnar identity culture tu rakhibi koi kena Article 371A te dise. And Tribal Council Act kuri kena pass kurise. Etia village council in place ase, etu takat aru kuri ase. Aru tribal house etu importance di kena etia sob tribe to ekta member nominate kuri kena District Planning and Development Board, tate planning process at the grassroots level, participating in the government activities, etu rakhi ase. Etia apnar bi tribe ekta recognize kura nimite apnar ekta nomination di kena apnar District Planning Development Board te member kuribo paribo. Nagaland te etu tribe recognize kura, apna Rongmei is the youngest member in the family. Government hoile bi, aro tribal host dusra khan hoile bi, apna khan ke morom kuri kena, modot kuri kena, takat kuri amar Naga society ke strong kuribo aro sundar kuribole amar dusra tribe ke bi mangi ase. Poila apna khan enaka recognition napa nimite dukh pa laga kisa bishi ase, etu khan nakobo. Kintu apna khan minority manu komti hoile bi ami ekta mangibole tu apnar tribe tu ekta bhal niyam, norom, goodness. Apnar laga goodness, maybe people have taken as your weakness, but you should exploit that goodness, the potentials among your tribe. Aru tribe tu komti hoile bi, we don't believe in quantity, we believe in quality. Etu para apnar komti hoile bi, apnar bhal hoile, quality thaki jale, any recognition pabo. Etu nimite aji enaka festival manise, aro festival te apna khan first festival as a tribe recognize kuri kena mania de public, bura buri para choto bacha tok iman khushi para yate ahi kena festival loa toh bishi khushi paise. Aro amar kon etu kam kuri kena dise, amar officers hobi, amar government te responsible thaka, aro amar colleagues khan, sob ke ami khushi jonai ase. Etu aji khushi din pa nishina apna khan milai kena takat kuribi, aro Naga ke bi takat kuribi. Khali enaka festival lobo, aro pa din te khushi thakibo, bishi khushi thakibo. Kintu kali porso ako etu khushi laga toh harai kena jhagara kurile nohobo. Etu para apna khan komti hoile bi ekdem milai kena apna laga takat kuribi, aru apna laga takat tu apnar portion te Naga laga unity dibi, aru Naga ke unite kuribi, aru Naga laga future tu takat kuribole apna khan ke mangi ase. Aji festival mania first ase, piche te bi enaka mani kena sal sal te loi jabo. Aro aji amar dikha tu apnar laga gana khan, apnar dance, etu participation khan dikhi kena bishi khushi ase. It's very rich, unique indeed. Etu para Naga manu enaka culture promote kuri kena loi jale ama khan etu independent sovereignty etu napaile bi ama khan laga character, identity etu rakhile manu sob buji lobo. We as a people. Therefore, I appeal to all the tribal leaders to work for the unity and the future of the Nagas. So with these few words, I once again wish you the best of festivals for now and for the future of our Rongmei tribes. Thank you and God bless.